Ӗне тытакансене ҫу кунӗсенче ҫулсерен пӗр ыйту канӑҫсӑрлантарать. Сӗт хакӗ палӑрмаллах чакать. Чӑваш Республикинче анчах мар, Раҫҫейри мӗнпур регионта ҫакнашкал лару-тӑру. Ҫавна май ӗне тытакан хуҫалӑхсен шучӗ чакать. Чӑваш Ен Правительстви сӗт хакӗ чакнӑ вӑхӑтра ӗне тытакансене иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ субсиди парса хавхалантарать. Кӑҫал тӗрев укҫине хушма хуҫалӑх тытакан 35 пине яхӑн ҫын илме пултарӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, хальлӗхе 26 пин те 400 ӗне тытакана 138 миллион тенкӗ ытла куҫарса панӑ. Ку планпа палӑртнин 84 проценчӗ. Халӑхран пухакан сӗт хакӗ ҫулла чакнӑ чухне ку тӗрев пушшех те вырӑнлӑ. Сӑмах май, кӑҫал халӑхран сӗт туянас хак ытларах пӗчӗкленмен, нумай ҫӗрте ӳснӗ те. Районсен кӑтартӑвӗсем тӑрӑх, Халӗ ҫынсенчен литрне вӑтамран 18 тенкӗ те вунӑ пуспа пухаҫҫӗ. Ку пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтри кӑтартуран 24% ытларах. Элӗк районӗнче ку эрнере сӗт хакне пӗр тенкӗ ӳстернӗ пулсан, Шупашкар районӗнче тӳрех 2 тенкӗ таран чакарнӑ. Ку районта ҫичӗ ял тӑрӑх поселенийӗнче Муркаш, Элӗк, Ҫӗрпӳ, Сӗнтӗрвӑрри районӗсенчи усламҫӑсем халӑхран сӗт пухаҫҫӗ. Пирӗн юлашки вӑхӑтра иртнӗ эрнесенче 20-мӗш числоччен 10 кун хушши сӗт хакӗ чакрӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӗсемпе эпир молокосборщиксемпе калаҫатпӑр та вӗсем пире калаҫҫӗ. Сӗт пӗр нимат тумасть, сӗт валовки нумайланса кайнӑ теҫҫӗ. Пирӗн районӗпе 16 тенкӗ кӑна пулса. Ӗнертен вара вӗсемпе пуринпе те калаҫса та ӗнертен вара 20-мӗш июльте пирӗн сӗт хакӗ Исле енчен Ишаксем 17 тенкӗ, пӗрре тенкӗ ӳстерчӗҫ, 17 тенкӗ халь. Хыркасси енче хакӗ сразу 2 тенкӗ ӳстерчӗ, вӑл Муркаш районне завод тӑвать. Апаш енчен илес пулсассӑн вӑл Октябрьски Марбасовский района завод тӑвать. Хакӗ вӑл 16 тенкӗ. Районӗпе сӗт кунне пирӗн пуҫтараҫҫӗ вӑтамран 78 тонна пуҫтараҫҫӗ ҫак молокосборщиксем. Ялсенчен пуҫтарса ирхине каяҫҫӗ пӗрер тонна. Газельсемпе турттараҫҫӗ вӗсем. Укҫи хакӗсене йӳнелӗн тесе каларӑмӑр. Укҫи хакӗсене вунӑ кунтан вунӑ куна парса тӑраҫҫӗ. Хӑйсемпе вот тепӗр дополнительно каласшӑн та, сӗт хакӗ урӑх чакмаҫҫӗ теҫ вӗсем калаҫ. Чакармастпӑр теҫ ӗнтӗ. Пӗрремӗш августран пуҫласа пӗрер тенкӗ ӳстерме пултаратпӑр теҫ.